amiguito, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. Te voy a enseñar cómo hacer este slime. Slime. Cool. Así que comencemos. Bueno, lo que vamos a necesitar es silicona. Silicona. Agüita. Un poquito. Bueno, y el poder es obviamente necesitamos un botic. Y bueno, vamos a poner clase. Bueno, yo lo voy a echar aquí. Lo cortaré porque me verán esto. Voy a hacer muy poco slime. No necesitaréis mucho base. Y que si haces mucho, un litro de cola, ay, lo puedes hacer. Ahora voy a ocupar poquito, que todavía nunca te slime. Yo usaré un chorrito chiquito, no muy grande, chorrito chiquitito. Así. Uy, ahí vamos a hacer con el agüita. ¡En serio! Por favor. Mami, ¿te gusta poco? Mami, ¿te gusta mucho? ¡No! No se me queda bien. Bueno, yo le echaré punta. Un poquito para que se abra un color blanco. Está como marrón. Con nuestros puntos. Esta vez que se tira mucho. No sé. Se tira mucho. Pero hay que no hacerlo. Que parece una cosa, no que cualquier otra cosa. Parece cualquier cosa menos un slime. Voy a echar un poquito de punta. Vamos a botar aquí un poquito. Bueno, no es tanto. Pero ahí. La que me gusta ha sido este. Entonces. Pero lo malo también que se va a secar. Eso es lo malo. Pero me huele bien. Además huele mal. Tengan cuidado que huele muy mal.
voy a pagar. Bueno, no sé si esperaron, pero ayer fue Halloween. Pero no sé, me conté. La veré todo, todo, todo. Bueno chicos, hasta aquí llegó el video. Espero que les haya gustado, que le den like y que se suscriban. Bueno, porque yo me hago re feliz. Bueno chicos, espero que les haya gustado, que le den like y que comenten. Pero voy a repetir este video de wow. Y de este video, pero esta vez que se comienzan más bonito, todo eso. Bueno chicos, lo bueno que también no se pega la ropa. No se pega tan rápido. Y es durito, es durito, es durito. Pero si le dejas mucho rato sin amasar, ya después se me va a volver durito. Quiero dejar. Y vamos con el otro, vamos a hacerlo. Bueno chicos, hasta aquí he llegado. Un poquito que se lo repetido, pero bueno. Espero que les haya gustado, que se suscriban y que le den like. Bueno, chao. Besos.